Maise, ná orm atá an t-ádh, 's ná léamh ar mo sháimhín suilt mo shuí anseo. Nuair a bhím tuirseach a bheith mo shuí thart, thig liom imeacht liom siar go síobaí maith a Pheats 's mo thae a ól. Sin í mo bhean chéile, mo bhean chéile is fearr ar an domhan. Níl bean sa tír inchurtha léi. Mo ghrá thú a stór mo chroí. Ach mo léan, tá rud amháin contráilte. Tá sí balbh, an créatúr. Oiread is focal amháin ní thig léi a rá. Dá dtiocfainn í a bhuairt, 's muid ár mbeirt a bheith go sona sásta. Ní thig léi fiú tá nó níl a rá, ach a ceann a chromadh ná a chroitheadh go díreach. Bhfuil an teallach bruite agat a stór? Agus dtug tú coirce do na cearca? Maith an bhean thú. Is bhfuil an suipéar réidh go fóill? Á déan deifre a stór, tá ocras ormsa. Agus cogar, má tchíonn tú fear uasal ag an doras ar ball, dochtúir mór cáiliúil ón chathair a bheas ann. Taispeánfaidh sé anseo é. Chuir mé cuireadh chuig dochtúirí eile theacht chun í a leigheas. Tháinig siad i scáth oird. Ach mo léan, ní dhearna siad faic ná fríde daoithe. Tar isteach! Dia is a Jack! Dia is Muire duit! Is mise an Dochtúir Uasal Mac Giolla Iustais. Tá fáilte romhat a dhuine uasail, tá sin. Ná suigh tú. Ah, go raibh maith agat, go raibh maith agat. Ordú fá choinne? Haigh cinnte, a dhochtúir, 's corp an scéal agam. Á, tá droch-chuma ortsa. Ah! Buidéal agamsa anseo. Look tú, lán spáin agus a chuid seo. Trí uaire ann. A dhochtúir, ní hé cearr liomsa. Mo bhean chéile mhór. Do bhean chéile? Seo ag teacht í. Hmm. Ah, sé. Is furast a aithne nach bhfuil sláinte rómhaith aici. Ah, cuireann tú lán spáin agus a buidéal seo daoithe trí uaire a agus tabhair di cúpla ceann acu seo ag am mhaith chun codladh na hoíche tabhair di. A dhochtúir álainn, a fhir uasail, níl sise tinn ach oiread. Amaidí! Amaidí! Bíonn beag nó mór eile ar achan duine sa saol seo i gcónaí. A dhochtúir léannta, sin rud atá mé ag iarraidh a inse duit, ná dtig léi a bhuairt. Is balbhán í. Balbhán? Balbhán! Cuir ina suí anseo. Ah, come on, you. Goitse stop. Suigh anseo go dtí go bhfeicfidh an t-ollamh cliste cneasta seo thú. A dhochtúir, dá dtiocfadh léi a bhuairt liom, 's mé a rachadh as mo chraiceann le lúcháir. Balbhán! Seo agam. Achan rud sa te san am féin, ar mhaith. Achan rud sa te san am féin. Anois a bhean chóir. Oscail do bhéal. Ah, sé, bhí mé ceart. Mhm. Sé. Aha. Anois a bhean chóir. Abair. Ah. Abair. Ah! Abair ah! Sin mar atá sí, a dhochtúir. Sin mar bhí sí riamh. Tá agam anois. Abair 99. Ní hé, ní hé. Abair 99. Abair 99! léi riamh, fiú nuair a deir mise í le pósadh. Ní raibh sí a dhath ach comhthreomhar domh lena cheann a chromadh mar seo. Hmm. An dtug tú léasadh di ariamh? Creidim í! Creidim í! Cad é a dóthain? Ná tá sí umhal, béasach, dénós a ochtar uasal. Is ór agus airgead agam í. Is í seod mo shaoil agam í. Is minic duit. Is rómhinic duit mar sin. Ach ag cogadh, ag trácht ar ór agus airgead, bhuel, mura n-airgead agat, taobh amuigh den seod seo. Hé, rud beag, rud beag. Bhuel, a fhear mhaith, tá fhios agat go bhfuil sé ráite gur í an lobh nach bhfuil le fáil, sé an lobh a oireann an lobh a bhfuil a leigheas inti. Ach cé sa chás seo bhfuil an lobh le fáil? Costasach! Ach, a fhear mhaith, tá sé ráite fosta, ní bia bainne agus ní bainne bláth. Is minic a chuala mé go mbíonn gach file agus fáidh ag caint ar ealaín a gceird féin. Ach nár cheart an bia d'altú, go mbíonn sé do bhéal agat. Anois, a bhean chóir, tá mé réidh leat go fóill. Thig leatsa dul ar aghaidh le do chuid oibre. Anois, a fhear mhaith. Bhfuil tú cinnte? Bhfuil tú lánchinnte anois gur mhaith leat mé a leigheas? Ar m'anam go bhfuil. Smaoinigh go maith air anois. Tá fhios agat mar a deir na seanfhocail. Ní mar a shíltear a bítear. Mar a dúirt mé cheana, is ór agus airgead agam í. Is í seod mo shaoil agam í. Ah, stad ag margarnaigh, déanfaidh mise í a leigheas. A chuisle, goitse, an dochtúir léannta i ndiaidh an leigheas a fháil duit. Ní bheidh sé i bhfad anois, beidh tú ag coinneáil comhrá liom 's ag ceol domh cois tine san oíche. Anois, a fhear mhaith, chuaigh muid tamall beag. Go maith siúl, imigh leat. Anois, a bhean chóir. A chara, éist liom. Thig leat labhairt. Níl a dhath níos cinnte. Níl ort fhad a síleann tú nach dtig. Babhta ag labhairt. Dá mbeadh fhios agat. Leasaíocht a bhíos ar siúl ag an blagart sin dá chéile atá agatsa. Agus cad é bhíos ar siúl aige sin, chuige Síobaí maithe peata an oíche? Sin é an ceist, ná b'é? Agus cad é bíonn sé ag ól? Bí cinnte ná uisce bán ná leann dubh coinne an chaora go fada sin ar an oíche. Agus cad é bhíonn sé ina dhiaidh chuige d'ith sé nuair a bheidh? Ná as a siopa Hughie Sheáin, na thiar sa cheárta. Ag amharc ort. B'é. Bhuel. B'fhéidir. B'fhéidir. Ach, ní hé sin a deir muintir na háite. Ní hé sin an t-iomrá faoi cheann dhá bhliain anuas. Ach, ar ndóigh, b'fhéidir níl sé ceart agamsa a rá. Ach, b'éigean do shagart na paróiste. Agus, ar ndóigh, ní hé tusa a ghabhann isteach sa bhaile mhór. Cén dóigh a bhfuil fhios agatsa go bhfuil Tommy Mór Andy Rua ar mionnaí leis go scaipfidh sé leis an ciotal uisce ansin. Thug mé nós greim arís ag ruagaíocht ar a níon féin. Anois a bhean chóir, babará. Abair 99! 99! 99! 99! 99? 99! Anois a mhaith, tá sí gléasta, goidé a deir tú? Ní thig liom a dheartháir é! Tha thig liomsa. Tha ghiolla na gcleas agus na plans, a dhaidí dhá mbeidh Ach tá deireadh le do chuid cleasaíochta. Tá deireadh le do chuid ólacháin agus drúgaíocht agus scoraíocht i ndiaidh ban eile. An gcluineann tú mé? A chuisle, a stór, a réidhe. Maise, is agat atá Béal Báin agus an plámás agus an plámhaoin. Ach tá deireadh le do chuid plámáis agus le do chuid cuartaíochta fríd síbíní is tithe an bhaile. Ó, agus ní suirí a bheas agat feasta. Céard í uaidh a Phats ná thuas dtí Gráinne Hughie Eoin ná istigh dtí Tommy Mhór. An gcluineann tú sin mo lachán? Tchífimid an mbeidh béal milis ort nuair atá neart oibre déanta agat agus an bastard bainte amach agat! Ó, ó, á, á! An é sin an méid a thig leat a rá? Bhfuil tusa ag tiompú amach i do b-b-b-balmhachan anois? Bog tú féin suas agus cuir cuma breá ort féin. Faigh an scuab agus glan suas an chisteanach. Bí ag teallach agus tabhair isteach buicéad mhaith mónadh. Tóg an vearnaí sin amuigh agus réitigh suas an scioból. Cuir síos pota prátaí do na cearca agus cóirigh suas béal na croiche sin amuigh. An gcluineann tú mé? Is mian leat, a stór. Beidh greim ar an scuab sin mar is ceart. Tá gan bhrí is gan mhúineadh. Tá mé ag déanamh ar deir tú orm. Ar! Beidh tú gnoitheach ó seo amach, geallaimse duit. Agus is mise a bhéas i mo sháimhín suilt, mo shuí cois na tine agus ag síoladh cuartaíocht fríd an bhaile, ag glacadh an tsaoil go réidh. Déan deifre! Tá lasainn mhór gan bhrí. Tá an t-urlár glan go leor agat. Déan réidh an suipéar dúinn. An gcluineann tú mé? Bheinn bodhar go maith muna gcluinfinn. Cad é dúirt tú? Dúirt mé, Tá go maith a stór. Beidh sé réidh i bhfad. Tabhair aghaidh duit féin anois. Tá's agam nach bhfuil mothú na croí ionat. Ach dhéanfaidh mise sin a leigheas. Go dtachtaí an donas thú! Cad é dúirt tú? Ní raibh a fhios gan fhios duit, a stór. Ar! Níl uisce ar bith istigh. Agus an síleann tú go dtiocfaidh an t-uisce isteach ar a hiomlán féin leis an mbuicéad a líonadh duit? Amach as m'amharc leat agus faigh buicéad uisce! Cinnte, cinnte, stop. Ar chuala tú sin? Chuala mé. Is mise ag déanamh. Nach raibh sí ag coinneáil comhrá leo is ag ceol cois tine san oíche. Bhuel, tá fhios agat mar a deir na seanfhocail, ní mar a shíltear a bítear. Agus is fada iad na adharca ar na ba thar lear. Sé, tá sé ráite fosta, bíonn teangaidh fada ag na mná nuair a thosaíonn siad. Bhuel, ar mhaith, bheinn buíoch duit ach cruthú éigin a fháil ar an saibhreas sin a luaigh muid tamall beag ó shin. Saibhreas? Sé, i bhfocal amháin, an t-airgead. An t-airgead? Mo pháighe! B'fhearr duit mhór sin bean an tí féin. Ó tharla gur sise a leigheas thú, is muna mbíonn sí sin buíoch duit, níl neart ag aon duine againne air sin. Ná buail an t-uisce isteach go fóill, a Sadhbh! Amach as m'amharc leat agus faigh leat! Ó, a uachtaí. Níl feidhm ortsa fanacht níos faide ag cur do chuid ama amú. Tá do ríthe déanta agus tá muid iontach buíoch duit. Cuirfidh mé punt nó. stór. Punt nó uime mar díolachán ar an léas seo, an rud mór a rinne mé duit. Den tá ceart agat, a Uchtaigh uasail. Níl aon tsuim airgid i roim an domhain a dhéanfaidh suas le hon. Ah, is fearr liom an cineál cainte sin ná an cineál eile. Is maith go síleann tú sin. Ní bheidh mé gorta leat. Chomh maith leis an dá phunt ime, cuirfidh mé duaisín uibheacha chugat fosta. Duaisín uibheacha? Agus uibheacha locháin chuig sin. Punt nó uime agus duaisín uibheacha. Tá mé ag dul go teach Dubin go dtabharfaidh mé buíochas do Dhia na glóire. Bíodh an suipéar réidh agatsa ag teacht ar ais domh. Cinnte, a stór, cinnte. Níl cuma ar álainn ort, a Uachtair. Caithfidh sé nach raibh an díolachán chomh maith is a shíl tú a bheadh sé. Punt nó uime agus duaisín uibheacha. Dar fia, ba láidir an léas, ba lag é an díolaíocht. Masla! Masla atá á thabhairt domh! Ó, dímheas! Áthas orm! Áthas orm! Nár thaon atá an locht? Is fíor don té a dúirt é, nuair a caithear cloch suas, níl a fhios cá huair a dtitfidh sí anuas. Ó, tusa! Tusa a chuir anseo mé! Tusa a chuir go mo dhuine! Tusa mar sin a rialaigh mo pháighe! Leathscór punt le do thoil! Ha, Arthur, ní mise atá i mbun gnoithí an tí seo. Nó bhí mé i mo mháistir an teach tamall ó shin. Tá sé soiléir nach mé atá i mo mháistir anois. Ní thig liom cleas mar seo mar deirim. Cuirfidh mé dlí orm. Mise is tusa san fhaopach chéanna, a Arthur. Agus tá fhios a'msa, tá sé i bhfad níos fusa í a chur 'na tost arís ná an dlí a chur uirthi. Ara mar a dúirt mé cheana féin, beidh balbh gan focal cainte agus baile cainte, sé sin an ghéag galar is deacair a leigheas amuigh. Sin mar atá. Tá an barrthóg agamsa fosta. Nach mé an trua uaidh, nach mise an scoth mar a tháinig orainn. Ara faoisleach, smaoinigh, ní mbíonn tréan buan agus níl teorainn tréan gach airne. Sé, tá sé ráite fosta, go mbíonn gach toiseacht lag. Áit a mbíonn mná, bíonn caint. Agus más fíor sin agus gan ise ag toiseacht, beidh inse scéil ar an rabharta fírinne atá le theacht go fóill. Guím ort, srann, clab, caingeal, snaidhm daingean a chur ar an teangaidh sin a scaoil tú tá 10 mbomaite ó shin. A mhaith, eagla orm, níl leigheas ar an chás seo le fáil ar leabhar ná ar léann. As ár stuaim féin a chaithfimid an cleas seo a cheapadh. A mhaith, smaoinigh, má bhí callán agus gleo agus trup ar taobh den teach ag buachaillí amháin, cuir i gcás, cad é is gnáth leat a dhéanamh? Scairtim ar mo bhean chéile is cuireann sí an ruaig orthu. Ach, cuir i gcás, ní chuireann siad aird ar bith uirthi. Cad é a dhéanfá ansin? Cuirim fá choinne na Gardaí. Ach, d'fhéadfá go n-éireodh stoirm millteanach le trup agus callán millteanach a chuirfidh idir lámha na uirthi. Cad é a dhéanfá ansin? Dhruidfinn an doras. Ach, d'fhéadfá go n-éireodh an stoirm níos láidre, níos measa, níos millteanaí. Ó, go dtí go mbeidh na ballaí ag crith. Na ballaí ag crith? Ó, an ghrian ag réabadh den teach. Ceann ag réabadh den teach. Ó, an potaí agus na citeal ag damhsa. Na potaí is na citeal ag damhsa. An turlach ag lúbadh. An turlach ag lúbadh. Ana, ana, gabh thart, is thart, is síos, suas, síos, suas. Go dtí an ansin. Luím síos faoin leabaidh. Agus an éireoidh an stoirm níos measa agus níos measa, níos láidre, níos airde. Níos airde? Bhí do cheann ag scoilteadh ina dhiaidh dhuit. Cad é a dhéanamh ansin? Luím síos ar an urlár. Agus ansin? Druidim mo shúile go teann. Agus ansin? Cuirim mo mhéara amach mo bhoise ar mo lása. Sin é. Sin é sa deireadh thiar thall. Éist a mhic. Cad é an rud seo atá ar siúl agat? Tá a fhios agam ar do chás. Go dtabharfaidh Dia luach duit. Tá súil agam gheobhaidh luach eile. Taobh amuigh de luach Dé. Éist liom anois, a fhear mhaith. Ní thig liom do bean a chur balbh arís. An ea tá tú i ndiaidh a rá go bhfuil leigheas agat? Ah, ní thig liom do bean a chur balbh ach thig liom tusa a dhéanamh bodhar. Mise? Bodhar? Tusa cinnte. Bodhar. Chomh bodhar le bata. Chomh bodhar sin ní chluinfeá rud ar bith. Chomh bodhar thiocfadh le gunna mór a bheith a bheith ag réabadh taobh le cheann agus ní chluinfeá é. Bodhar? Tia, idir mé is an t-olc. Ó bhí aon screadtaí go hard is atá ina cheann agus ní raibh sé isteach ná amach ortsa. Bhí an chéad léas ina sheasamh. A bheadh d'airgead anseo i bhfad níos measa. B'fhearr do dhuine bás a fháil go deas ciúin socair ná bheith ag glacadh léisí uaitse. Ach, a fhear mhaith, sí an tséin léas i do chás. Is cuma, is cuma sin. A fhear mhaith. Ah, seo ar ais di. Go díreach mar a shíl mé. Gan aon fad mónústaí. Na cearca ag scolarnaigh leis an ocras. An teallach gan dlí. Amach as mo amharc leat agus déan an ceart a phiteáil gan úsáid. Tháchtaigh. Cad chuige a bhfuil tusa anseo go fóill? Tá fhear chéile bocht. Tá sé buartha millteanach orm. Níl sé maith ar chor ar bith. Ó, más ina bhfuil. Créatúr bocht, eh? Peata s'agamsa. An bhfuil sé iontach tinn, a dhochtúir? An bhfuil? An dtuigeann tú a stór mo chroí? An t-aon dochtúir atá de dhíth ortsa ná obair, agus tuilleadh oibre, agus tréan oibre. Sin an leigheas a bhéarfas mise duit. Anois, amach as mo amharc leat, a chreachacháin gan mhaith, agus déan an ceart! A dhochtúir a chroí, déan mar is mian leat, rud ar bith a bheidh saor ón teangaidh siúd go deo na ndeor! Cinnte, cinnte! Suas anseo leat. Anois a mhaith. A chara, amharc anseo. Ní thig leat a dhath a chloistin. Síleann tú go dtig, ach ní thig, ní thig, ní thig. Tá an rud suaimhneach, ciúin, ciúin, ciúin! Anois a mhaith. Abair A. Anois a mhaith! Abair A! Anois a mhaith! Abair 99! Tá sé leigheasta! Ó, míosa maith! Is a bodhar, bodhar, ó bodhar le bata. Anois a mhaith. Maidir le cúrsaí airgid, dúirt tú ní bhfuair rud ar bith deir mé agus anois, anois nach raibh mé rud a bhí tú ag iarraidh, yes scór punt le do thoil. A mhaith? A bhain mé? Yes scór punt le do thoil. Yes scór punt. thoil. Maise an diabhal goidé tá déanta agam. A mhaith, éist liom, caithfidh mise díol. Goidé tá sé a dhéanamh ina shuí anseo ar a thocal ort? Nach bhfuil tréan oibre le déanamh? Ná síl go bhfuil tú ina shuí ansin agus aoibh an gháire ort? Ó, tá tú ligin ort féin go bhfuil tú bodhar nó bhfuil tú as do chéill amháin. Ag imirt cleas, b'é? A mhaith! Tá sé ceart go leor a bheith bodhar le do bhean! Ach ní dhéanfaidh sin cor liomsa! Mise do shárú! Mise a bhain bodhar thú! Geall go n-éistfeá liomsa. Páidí, níl seo greannmhar!